kamata sa banwa at kapayapaan, daring taong kayang kaluguran, ligaya ating Diyos, hindi kamata sa banwa. Espiritong Banal, igigaya niyo si Papa. Amen. Amen, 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 amen. Inte kamata sa banwa at kapayapaan, daring taong kayang kaluguran, ligaya ating Diyos, King pekamata sa banwa at kapayapaan, daring manalangin tamo. Oy paming at subanwa, ing kaganapan ning ustisya mayayakit ing lugod mo, ating meto ketawan kailangan ing batas mo. Saupan mo king makatuklas kaniting lugod, king balang metong ke kami, banketa magtagumping katuliran, kapamilataning kapamintuan king kekang kautusan. Itiadwan mi, ing kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Mamamasang iba't king libro ning propeta Amos. Pakiramdaman niyo iti, ikayong darakurak karing tawong at yuking kalipitan, at magkapilit lumipol karing pakalulu na ning bansa. Ikayo mismo, sasabyan nyo king sarili yu, milabas no sana, retingal daw pangilinan, ban ipisalita na ingkekatang trigo. Bakit epa mapupus ingal doning painawa, ban makapagtinda na keng pasibayo? Kanita, itas minaing presyo, at agamit minong pasibayo, ring panyukad at timbangan ae usto, para pamiraitan mila, ring manyali kaya kami. Ipisali mila, ing alan ng silbing trigo, king mata sa presyo, maninton kaming tawong pakakalulo, alang apamayad, karing kayang utang. Agyangking alagara mo, ding kaparis a sandalyas, at iya saliwan miya anting alipan.
Ing Ginoo, ing Dios ning Israel, simpana. Eko nakalingwan, kapilan man, ing depat dang marok. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Purihan niya ing Ginoo, papangunoding kalulu. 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 Purihan niya ikayong talasuyo ning Ginoo. Purihan niya ing banan ng lagyo. Mananunasan ang ing lagyo ning Ginoo, iyong purihan da. Ngeniat king kapilan man. Purihan niya ing Ginoo, papangunoding kalulu. Purihan niya ing Ginoo, papangunoding kalulu. Ing Ginoo magariya, karing sablang bansa. Lalagpas king banwa, ing kayang likaya. Ninuing kawangis na, ning Ginoong kay katamong Diyos. Ama kaluklok king trono, karen king banwang matas. Tapot ka rin ketang kayang kabilian, tatandoya, panbanwa tiyatu akit na. Purihan niya ing Ginoo, papangunoding kalulu. Purihan niya ing Ginoo, papangunoding kalulu. King pangapasedaring kalulu, king gabon kaya lang papangun. Tatas naman ding atsu, king malukang kapilian. At karing prinsipi na layayape, karing prinsipi ning balena. Purihan niya ing Ginoo, papangunoding kalulu. Purihan niya ing Ginoo, papangunoding kalulu. Purihan niya ing Ginoo, papangunoding
kalulu. Purihan yaing Ginoo, papanguno ting kalulu. Pamamasang iba't, king mumuna ng sulat San Pablo, kang Timoteo. May king sabla, ipakisabi kong mayap, hingayang pangyuking Diyos ingkekong kayadwanan, panalangin, panigapu, at pamipasalamat, para ka ring sablang tao. Makanyan mo namaning daptan nyo, para karing ari, at karing ating upayang manibala. Ban mi biyebye tamong tahimik at payapa, matayimtim at ating kabanalan. Iti mayap at makaligaya kin Diyos, ake katamong talapagligtas. Burino king ding sablang tao, mga ligtas lo at mabiyasa king katutuan. Huling ating metong a Diyos, at ating metong atala pamilatan king Diyos, at karing tao, ya in taong i Kristo Jesus. Dinawon na in kayang bie, banat busano rin sablang tao. Yaing katunayan na ni banal ng parasan ning Diyos, at mibulalag kimituldong panahon. Mituburan kong maging apostol at taluturo daring pagano. Bani panaral ko karela ing kasalpantayanan at katutuan. Tutuwing ka kung sasabihan, eko maglaram. Pagnasan ko ding ing lalaki karin sablang lugal, manalangin lang ating malinis a konsensya, alam pa ginakit o pamika pagkamwa. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ako ing dalan, ing katutuan nating biye, nga naning Ginoo, alang malyaring miras king igpa, nungemo king kapamilatan ko. Ginuman tabeya ke kayo. At keka antimuri, Pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Lucas. ligaya keka o Ginoo. Sinabi ng Jesus karing kayang alagad, kanitang misan, ating metong nga makwaltang makimetong katiwala. Simbong daking impibanjana,
panyira namo ning katiwala. Inya pepayaos ne at kitang nakeya. Nanoy nga balitan ko tungkol keka. Munye kang kwenta ka na ko tungkol king kekang pamanibala king pibanjan ko. Uling nakamalyaring maging katiwala ko. Nga naning katiwala king sarili na. Lalako na nako ning Panginoon ko king pangakatiwala. Nano ing daptan ko. Kuwag yung sarol, makarine naman nung magpalimos ko. Balo ko na ing daptan ko. Milako ko man king obra, at namang tanggap ka nako, karing pibale-balera. Tunggal-tunggal long pepayaos, ding makiutang king kayang Panginoon. Kit nane ing minuna, no anting utang mo king kakong Panginoon. Pekibat na, dinala na dram alarong olibo. Nga naning katiwala, oy ni ing kasulatan ning utang mo. Lukluk ka at gawan meng 50. Mamalagwa ka, kit naning kadwa. Ika, no anti ing utang mo. Pekibat na, dinala na kaban at trigo. Nga naning katiwala, oy ni ing kasulatan ning utang mo. 80 ing isulat mo. Pinuri nening Panginoon ning mapamiray ta katiwala, uli ning pepakit ng katoswan. Uling may gitla katalinwan ding taong makayato king pamakyabera, karing kapararang tao, kesa karing taong makadiyos. At sindu ng Yesusing pamagsalita na, inya sasabihan ko ke kayo, gamitan yaking pamakikaluguran ning pibanjan keti king yato, magisan maniti, matanggap na kuman king tuknangan na alang-angga. Ing tapat king malating bagay ami pagkatiwala keya, tapat ya naman karing mga ragula bagay ami pagkatiwala keya. Ing emo apaniwalan king malating bagay, emya naman apaniwalan king mga ragula bagay. Nung eko apagkatiwalan king pibanjan ning yato, nino ing magkatiwala ke kayo king tune pibanjan. At nung era ko pagkatiwalan king pibanjan ding aliwa, nino ing munye ke kayo, king tune mga intulid ke kayo. Alang ipos ing makasuyong aduang Panginoon, uling pikasama na ing metong at luguran na ing kadwa, maging tapat yaking metong at umisa na ing kadwa. Kayo makasuyong agnan king Dios at king pibanjan. Pakamalan kong kakaluguran ning maya pabalita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Napon pong gatpanapon, kayari pong meugto. Atin niya po nga banggit meto nga balita yung kanakong kaklase. Actually, it is a feature article king GMA News king Facebook. Kaya po pansinan yung kukwento ni kanako. Dapat niyang pauli ko po kay ni mag-drive ko kabandalan, kaban traffic. Kabuklat ko king cellphone ko, biglat king Facebook. Inikagading linto karing news feed ko. It is a feature article about a Canadian family. Ko po balo nung kaya kayo ikitita news article later. Kukwento na ining pamilya king Canada ngayon ni, atin lang 4 anak. At karing 4 dang anak, at kareta, atin lang rare degenerative condition. At karetang 4 dang anak, bagya-bagya, mabubulagla. Bagya-bagya, milalako yung panimanmanda. Masamang balita para sa pamilya. Pero imbes na lungkot yung pamilya ngayon ginamit ng pamikatago ng pamilya ngayon in kondisyon da rin kayang anak, ban maging masayala anting pamilya. Nanong gewara, sabi da rin pengari karing anak da, bayu laman mabulag dening 3 karing 4 dang anak, inggagawan dangeni, mamasyal laking mabilo gayato, papasyal doreting anak dang umenang mabulag, just to collect good visual memories.
Bayo laman ka numabulag, ngara rin pengari. Akit dala rin mga santi nga bage, king mabilo gayato. Bilib ko king pamilya ngayon eh. Tutupin siguro at tuturin kay katamo. Sometimes, bad news are just doors to the good news to come. Deng marok kabalitang daratang king pamilyata mo, kareng sitwasyon at pamibiyebiyeta mo, pamibuklat lamo pala, ning mas masanting pangbage daratang. At buri ko na rin pong kuwanan pamikatago na iniban, pinsabiantala, reting adwang napapanahon na issue sa ating lipunan, na muli na naman binubuksan ng ating mga mambabatas. Bakit? Uling ating adwa ka nung problemang tatambad kareng pamilyang Pilipino. First, unwanted pregnancy. Yung mga maagang pagbubuntis o yung mga ayaw naman magbuntis at biglang nagbuntis. Teenage pregnancy due to premarital sexual relationship. Saan tumutungo ang ibang tao, lalo na sa ibang bansa, dahil illegal pa sa Pilipinas? Kapag nangyayari ang mga ito, meron kahit dito sa Pilipinas, they opt to abort the innocent child. Pipiliin nilang kitili ng buhay ng walang kamalay-malay na bata just to cut the unwanted pregnancy. Problema kasi, kaya kailangan daw solusyonan. Ang solusyon nila, ipalaglag ang bata. Pangalawang problema na tumatambad din sa mga pamilyang Pilipino, unfixable marital problems. Yung mga problema na mag-asawa na wala na daw solusyon, puro away na lang, sakit na lang ng ulo at abuso na lang ang inaabot ng isang asawa o ng pamilya mismo. Kaya ang binibigay na solusyon ng iba, diborsyo. Ipawalang bisa ang kasal. Madaling solusyon sa isang napakahirap daw na problema. Pero eta po ba papansinan? Hindi po ba natin napapansin kung bakit walang ganito sa Pilipinas? Magpahanggang ngayon. Only 2 of us in the whole world, hindi tayo nagpapatupad ng ganitong batas, lalong-lalo ng diborsyo. Only the Philippines and the Vatican City State. Tanong bakit? Sinasabi ng iba, nahuhuli na kasi tayo sa uso sa buong mundo. Nahuhuli na tayo sa trend sa buong mundo. Pero sa akin pong pandama, hindi ganito ang nangyayari. This is not the case. Bakit? Dahil sa ating mga Pilipino, hindi pa natin pinipili ito dahil napakalakas pa rin sa atin ang pag-asa at pagtitiwala sa gitna ng mga problema. Nakakakita tayo ng ibang paraan. Kaya nating mamaraan kahit sa gitna ng masasakit na karanasan. The absence of abortion and the absence of divorce is nothing but an expression of our resilience and trust that no matter what crisis will face us, we will get through. Kaya nating lagpasan. Ito rin ang isang dahilan kung bakit mariing tinututulan ito ng simbahan. First reason ay dahil we hold on to our teaching. Iba-iba man ang ating paniniwala dito, malinaw ang turo ng simbahan. The sanctity of marriage, kabanalan ng pagpapakasal, and the dignity of human life mula pagkabuo ng bata sa sinapupunan hanggang pagkamatay, from conception to death. At pangalawang dahilan, because these situations, we realize, can only bring the best out of humanity. Ang solusyon ay hindi paghihiwalay, ipaglusawi ng kasal, that's the solution of marriage. Hindi solusyon ng ipagpalaglag ang bata. But this crisis situation can only provoke us to find opportunities to be better persons. Ang tanong, hindi kung paano ilalaglag ang bata at paano i-dissolve ang kasal. Ang tanong ay kung paano natin tutulungan ang mga taong ito sa ganitong sitwasyon nila. Paano ang komunidad natin
aalalayan ng mga taong naghihiwalay at nahihirapan sa kanilang mga problema sa pamilya. Buhat ng paghihiwalay, buhat ng pag-aabuso. Yun ang itanong natin. Makita sana natin na sa gitna ng mga krisis, sa gitna ng mga kalamidad, ang Diyos ay may inaalay laging oportunidad. Ang mga kalamidad ay laging oportunidad. Pwedeng po nating ulitin? Ang kalamidad ay laging oportunidad. Ulitin po natin. Ang kalamidad ay laging oportunidad. Sa gitna ng bagyo, lalong-lalo na tayong Pilipino, kaya nating makakita ng kapayapaan, kaya nating makangiti. Sa gitna ng maingay na mundo, kaya nating makatagpo ng katahimikan. Sa madilim na daan, kaya nating makakita ng liwanag sa hangganan. Iyo sanang makita na sa mga parabang kalamidad, ang Diyos ay laging may bigay na oportunidad. Sa gitna ng mga kalamidad, ng mga pinagdadaan ng kay bigat-bigat, ang Diyos ay nagtitiwala sa atin, nakakayanin natin. At kayong makanyan kaya pong paralan, buring akit, yung kaya katamong sitwasyon ng ting tao. Tawagin natin ang ating mga sariling, mga pinagkatiwalaan ng Diyos. Pinagkatiwalaan. King dimdam tamo pong ebanghelyo, ausano ning Ginoo. In the original language, itang manibala, ketang pamibale-bale na nitang Panginuan nga na, oikonomon nga na. King amanong Griego, oikonomon. If we will translate it directly to English, we call it steward o kaya household manager nga na. Manibala king bale. Yan ang aus tamo king aliwang lengguwahe. Pero surprisingly, in kaya katabong translation king Kapampangan, it seems to capture the whole idea of what oikonomon or what stewardship is. Nano po kasing aus tamo kareng taong penibalan tamo kareng bale. Deta pong mag-abroad, kunwari, makolaking baleda, ating taong malakwan king baleda. Nanong aus tamo kareta, ikatamong Pilipino? Caretaker. Nano pong aus tamo ikatamong Pilipino? English, caretaker. Katiwala. Tawag natin sa kanila, katiwala. We have gone past that era. Ang giyampong karing kayabe tamo bale, o teyo po pansinan. We have gone past that era na ang tawag natin sa mga naglilingkod sa ating bahay, tumutulong sa atin, alipin. Hindi na natin sila tinatawag na alipin. The least that we call them is katulong. Tumutulong sa atin, o kaya kasambahay. We have gone past that era of looking at them as servants or slaves. Ibinibigay natin sa kanila ngayon the description of what we give them, the value that we give them. Katulong, tumutulong, kasambahay, kasama, katiwala. Binibigyan natin sila ng tiwala na aalagaan, payayabungin nila kung ano man ang iniiwan natin sa kanila. At napakagandang tignan natin ang ating sarili bilang mga katiwala sa mga ipinagkatiwala ng Diyos sa atin. Nakalabage, kami pagkatiwala kay katamo. Ikami pong pari, mi pagkatiwala kay kami, ing pamaningat at pamanyese, king kayong biya kasal pantayanan. Kay kayo at kanako, dakal mi pagkatiwala kay katamo, anak bansesen, asawa ban antabayanan, kakaluguran, siping baleban pibatan, pisamban ban papanatilyan. Kay katamongan, dakal mi pagkatiwala, panahon, talento, kayamanan, kayatinan, gelingan, karetingan, ating migtiwala kay katamo. At mumunani nga pong Ginoo. Mi pagkatiwalan tamo, ing burinang sabyan, ing Diyos, at inyang penibalan, at inyang penabilin, at magtiwalaya, ay ing penabilin na, sesen tamong masalese, at gamitan tamo, king mayap, papanatilyan, uling magtiwalaya, kay katamo. Pero, kailangan nating aminin, kamukha noong katiwala sa Ebanghelyo. Hindi sa lahat ng pagkakataon,
katiwa-tiwala tayong mga katiwala. Hindi sa lahat ng pagkakataon, tayo ay mapagkakatiwalaang mga katiwala. Simple lang. Tayo'y nagkukulang, tayo'y nagkakamali. Ako po mismo, kami bilang mga pari, kami rin ay nagkakamali. Minsan hindi kami nagiging katiwa-tiwala. Minsan hindi nagiging simple ang aming pamumuhay. Gayong meron kaming pangako sa Diyos at sa inyong lahat na mabubuhay kami sa kapayakan ng buhay. Minsan hindi kami nagiging malinis at tapat. Gayong may pangako kaming ang pagtingin namin ay sa Diyos lamang at sa Kanyang bayan. Minsan hindi kami nagiging masunurin at mapakumbaba. Gayong meron kaming pangako na magiging masunurin sa utos ng obispo at sa kalooban ng Diyos. Tayong lahat, bilang mga kaibigan, tayo rin ay nagkakulang, nakakasira ng tiwala. Minsan hindi tayo nagiging tapat at mabuting mga kaibigan. Bilang mga magulang, kayo rin po minsan, aminin nyo man o hindi naman sa lahat ng pagkakataon, responsable kayong magulang. May mga pagkakataon na napapagod din kayo at nagsasawa sa inyong responsibilidad, nakakalimot sa inyong mga ginagawa. Bilang mga mag-aaral, bilang mga nagtatrabaho at naghahanap buhay, hindi naman sa lahat ng pagkakataon ikaw ay masipag at gusto mong matuto. Minsan ikaw din ay nagsasawa at napapagod, tinatamad sa trabaho at pag-aaral, nagkakamali, tumatakas sa mga responsibilidad. Tayong lahat, kung minsan, nagkakamali, nakakasira ng tiwala, dumadaan lahat tayo sa panahon ng pagkakasala, pagkakamali, at pagkukulang. Pero oy ni po'y maya pabalita kay katamo. Ito po ang mabuting balita sa ating lahat na nagkakamali. Katulad ng katiwala na nagkamali, hindi siya naging tapat, hindi naging katiwa-tiwala, pero nagkaroon siya ng pagkakataon upang itama ang kanyang pagkakamali. Ibangon ang kanyang sarili, ibalik ang tiwala ng kanyang amo. After realizing the consequences of his dishonesty, noong natuklasan niya ang bunga ng kanyang hindi pagiging tapat na katiwala, he opted to prove himself once again. He opted to turn his loss into gain, to turn his sorrow into joy. And this is what the master praised. Pinuri siya ng kanyang amo. Ito ang mabuting balita sa ating lahat. Nakasira man tayo ng tiwala, ang Diyos kailanman tapat sa atin at siya ay laging nagtitiwala at naniniwala sa atin. Kailanman hindi mawawala ang tiwala niya sa atin. Kahit pa sa mga kinikilala nating taong wala ng pag-asa, mga tao at pagkakataong wala ng solusyon, God is there, God is here, always a God of new opportunities and newness, of new chances, creating new opportunities where mere human energy and human beings cannot find solution. Totoo nga, ang bawat kalamidad ay laging oportunidad. Tamaan ka man, may pagkakataon ka upang gumawa ng paraan. Panghinaan ka man, pagkakataon iyon upang umipon ka ng kalakasan. Ang bawat pagkakamali ay pagkakataon upang piliin ang tama muli. Ang bawat pagkasira ay pagkakataong magtayo at lumikha muli. Ang bawat pagtataksil ay pagkakataon upang magpatawad at magmahal muli. Ang bawat pagkadapa ay pagkakataon upang bumangon muli. Bakit? Uling ka rin hanggang pagdalanan tamo? Pinsapat ing agyu tamong gawan, pero ing grasya ning Diyos, laging sapat at laging sobra-sobra pa para king kailangan tamo. Istong inaos na ka, istong pigkatiwala na ka, iamuri ning mamyeking grasya ban makapakibat ka at misadsad ka king kekang obra. Kanya istong migkamali ka, iamuri ning mamye kapatawaran keka. Pero, nung tanggapan mo
at ibuklat ting sarili mo, ing grasya na. Maralas tapong daramdaman, lalong-lalo na, siguro ikayo po mismo, sinabi ta na karingki katamong kaluguran na magkasakit king biye. Karetang kaluguran tamong eda na balo ing karelang gawan king karelang pagdalanan. We always tend to tell them, hindi naman ibibigay ng Panginoon sa iyo kung hindi mo kayang dalhin. Hindi po ba? Amen? Palagi nating sinasabi yan. Hindi naman ibibigay sa iyo ng Panginoon kung hindi mo kayang dalhin. Ingkutang at kukutnan kaya po yung sarili ko. Tutupin kaya? Ing ega-naga ng pagdalanan tamo? Magyutapin ngan lagpasan? O ba't po karing karanasan daring mapilan? Nakala pagdalanan, ay edag yung dalan. Karamdaman na lang kalunasan. Problemang eda apusan-pusan. Bakit dakal talaga baging daralanan tamong sadyang hindi natin kayang buhatin? Inyapin siguro, minsan, aliwa naman ito yung kaya katamong sasabihan. Nung awaring sabihan tamo, sa pinagdaraanan mong yan, ipagpasa Diyos mo na lang. Ngata mo, ipagpasa Diyos mo na lang. Uling balo tamo, tuto. Tamo agyungan ning ega na gana. Kailangan tayong grasya na ning Diyos. Ating istong sabihan, otang ing apong Ginoo, ing ating binyeke ka, yamurin ing midalakit ke ka. Otang ing apong Ginoo, ing ating binyeke ka, yamurin ing misadsad ke ka. Anya magkamali ka man, yang mibangon ke ka. Magkulang ka man, yang mangapno ke ka. Mikasala ka man, makasadyayang mamatawad ke ka. Nasira mo man ang tiwala ng marami. Ing Diyos, parati ang maniwala ke ka. Maniwala ke ka, ing kailangan mo, maniwala ka, magtiwala ka, ka masira kaya. Sometimes, though we may really be hard-pressed by life's burdens, it's only a matter of seeing who you are and who God is. God loves you, and God is love. And that is more than enough for us to get over everything that we are going through. Kaya sabi tamo pin, tayo nga ay mga katiwala ng Diyos. Nagtitiwala siya sa iyo at sa akin. Ang kailangan lang, magtiwala tayo sa Kanya at sa Kanyang biyaya. Ing balang pagdalanan, agyutamong sabihan, tiwala lang. Tiwala lang. Amen. Alakad ta po ngeni at abe-abe tayang ipasyag ing kaya katamong kasalpantayanan king malugod a Diyos tamong magtiwala kay katamongan nga tamong mipapasyag sasalpantaya ko king Diyos ipang mayupayang tuto lina lang king banwat yato at kang Jesucristo nga anak ng bugtong nga ginutamo kaya ngagliking upaya ning banal Espiritu Mi bait kang Santa Mariang Birhen, lina sa ng upayang Poncio Pilato, mi pakuking krus mete at mikut po. Tinipaya ka ring mete, ikatlungaldo sinubliyang mebi, pepaytas siya banwa makalukluk wananing Diyos, sigpang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik ka naman keti, banmukum ka ring mabiyempon mga mate. Sasalpantaya ko king banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubirang mieding mete, at king biye alananga. Amen. Manalangin tamo king Ginoo, akay katamong Dios, ban iarap no ring puso tamo, karing tune ulagang manatili kapilanman. Pasaup tamo kaya ang manatiling katiwatiwala, karing sablang penabili na kay katamo. Nga tamong manalangin, Ginoo, pakiramdaman me, ingke kang balayan. Ginoo, pakiramdaman me, ingke kang balayan.
Para kay Santa Iglesia, ban maging metong yang susuyong iglesia, at metong ang iglesia ring kalulu. Apatutuking kaya panalub ning Diyos, anting metong ang mabiyet alimhaga ning pamirakayan. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me ingke kang balayan. Para ka rin ating responsibilidad, king politika, pinansya, at ekonomiya, baning katoliran at malasakit king ikakayap ding sabla, yung mantabe king karelang desisyon at pangimut. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me ingke kang balayan. Para ka rin mabibye kapamilatan ning obra ring karelang gamat, banding kapararang tao, kilalanan din karelang dangal, ating kasuywan ayayampang da karing sabla. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me ingke kang balayan. Para ka ring kalulu, ring malalawe mababa, ring dimut apangaugne ka ring pibandyan ning yato, bantang kapandaing matamparang dake. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me ingke kang balayan. Para ka ring komunidad tang Kristiyana, ban may kakatoliran busal tamo, ating malalama malasakit para king ikatula ning balang metong. Baning kasakiman mo niya dalan king pamirakayan, ating dirya king malugod a pamanyuyo. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me ingke kang balayan. Kataybikan da rin kaya katang puso at duwan tamo king Dios, ing sarili tamong kapagnasan. O Ginoo kaya kaming Dios, itimawa mo kami karing sablang dapat ming makasarili. Ipayabot mong miye kami para king metong at para keka, hulingi king ginumi, manggaman king alanganga. Amen.
Manalangin kayo kapatad, baning kanakot kay kayong daon matanggap iya arapaning Dios ipang lubos mayupaya. Tanggapanes sana ning ginuiting daon karing gamat mo, king kapurit kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katang saplala, ting mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, manano na sanang dete ngay na daraon mingeni pakit da kinging kasalpantayanan mitlugod, makaibiyetula keka, para ke kami maging Eukaristiyano sanang Yesu Kristo ng anak mo, aginumi manggaman king alanganga. Inginuman tabeya ke kayo. At keka antim Yat nayo ring pusoyo. makayat nano, Pasalamatan tayo ang Ginoo a Dios tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid. Ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa. Dios king alang angga at lubos mayupaya. Ing sabla-sablang bage, malatiman at maragul, itingan dapat mo. Ing pamanaliwan ing panahon, kaleldoman o kauran, pamintuana ing batas mo. Ing tao may gawaya king kekang wangis, at mi pagkatiwalan king lelangan kambening sablamong kapagmulalan. Yaing maging talasuyo mo, mag-ari king sikluban king lagyo mo, at pupurian ing kekang ligaya king sablang dapat mo, kapamilatan ng Kristong ginumi, puryanda ka Ginoo, kambering sablang anghel, king karelang dalit ning tula, at ngaming magkanta. Kekang ligaya, Hosana, Hosana, ing katatas, katasan, Hosana, Hosana, ing katatas, katasan. Lagyo din Ginoo, Hosana, Hosana, ing kakatas, katasan. Banal, banal, banal ka o Ginoo, banal, banal kat mayupayang Diyos, mitmuyaing banwa, mitmuyaing yato, ing kekang ligaya. Banal, banal, banal o Ginoo, banal, banal at mayupayang Diyos, mitmuyaing banwa, mitmuyaing yato, ing kekang ligaya. Banal mingipa, karapat dapat nakang purian ing meto yato, uling king kapamilatan ing kekang anak Yesu Kristong ginumi, at king kayo payaning banal Espiritu, dininan mong biye at kabanalan ing sabla, alakang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo, ang gaking kayalbog na, ing dalise daon miyampangya, bilang kapanyamban king lagyo mo. Ipa, pagamwa mo mi,
ing pabanalan mo lareting ayin king espiritu mo, adaralamit daraon keka, ban maging katawan at daya no ning kekang anak, Yesu Kristong ginumi, aminutos ke kami ban pagmasusyan miya, iting Eucharistia. Kanitang benging mi panganyayaya, inwaning tinape, pasalamatan nakat pinuri, piraso ne at pinyene karingkeyang disipulo at ngana. Tanggapan yeti ko nganat kananye, itiyaing kanakong katawan, amidaon para ke kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan, hinwaning kalis, pasibayo na kang pepasalamatan at pinuri, binyene ka rin kayang disipulo at ngana. Tanggapan yeti ko nganat minum ko kaniti, iti ang kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo talang hanggang tipan, ami bubu para kaya kayo't para karing sablang tao, banket ami patawaran laring kasalanan, daptan yu iti bilang kapigaganakan kanako. Maulaying misteryo ning kasalpantayanan, ipagaganakan ming kamatayan ning kekang anak, aming abos ke kami, ing kayang maligayang pamanyubling mebye, ating pamaytas na banwa, kabang panayan ming panyatang ng pasibayo, inyadaraon miya kaya kabilang kapasalamatan, iting mabye at banal na sakripisyo. Balikdan ming yayayin ning kekang Santa Iglesia, at lawan me ing mi daon king sarili na, pauli ning kamatayan na, ikwa na kaming binalik keka, pagkala mo king ikaming mi sulu king kayang katawan at daya, mikatmuan kami king banal espiritu, at maging metong kaming katawan, metong mong espiritu, kang Kristo. Gawa na kesa ng metong alanganggang daon keka, at papalyarya na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal, muna kambe ng Maria, kapilan man Virhen na induning Diyos, kambe ng San Jose, ingkeyang esposo, ringnuan mong apostol, lalong-lalo na Santiago at maligayang martir, kambe ng Beato Juan Pablo ing mumuna at ding sablang banal,
paulining pamamilatanda, manalig kaming mirinan kasaupan, alang patanat king harapan mo. Iba, iti sanang ayining pangasut mi keka, mamungayang kapayapan ng pon kaligtasan para king mabilugayato. Pasiknangan me kasalpantayanan ng pon lugod ing kekang Santa Iglesia, akasalukuyan maglakbe keti king yato, kambening kekang Talasuyo i Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, ding sablong obispo, pari ang pon diakono, ating mabilog mong balayan ay natbus ning kekang anak. Iba, pakiramdaman mong mit mong pakalulo, ing panalangin na niting pamilyang pinulong mong marap keka. Lunusan mo mga tipunan ding sabla mong anak, nula pa man makasahot. Ganakan mula naman ding kapatad ming mayango na biye. At ding sablang keka may matulat, may muna ketiking yato. Malugod mo sanang tanggapan king kekang kayarian. Anong nuke manayang magkamit lubos, king ligaya mong alanganga, king kapamilatan ng Kristong ginumi, aking uli na pagkalub mo king yato, ing sablang bage mayap. Ing kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya. Ipang mayupayang tutu, kagumning Espiritong banal, pupuryan ka at parangalan, manggaman kingalangangga. Kambening maragul ka panaligan, king Dios ating maragul at tiwala kay katamongan. Maus tamo kayang ini, king panalangin at tiro ng Kristong kay katamong kapatad. Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupaning kekang pakalulu, parati king mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. Uling ke kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligayo, manggaman king alanangga. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo,
ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, no nilawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, at pamayapan me pon pisan metungan me, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyan pon mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapaning ginuman tabesan nakapilan man kaya kayo. At keka antimurin. King masayang paralan, idake tapong eni king balang metong, ing tandaning kapayapan at pamikakapatad. Pakamalan kong kakaluguran, Nyo ing kordero ning Dios, Nyo Yesu Kristo ing lupa ning lugod at pakalulo ning Dios simpa. Nyo ing milalako king kasalanan ning yato, mapapalad tao mi katamong mayayaos king apunan ning kordero. Ginoo, kung matampang tanggap keka, dapat yag kasmiyay nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. O Ginoo, saupan mo kami kingkekang ganaka, pasiknangan mo kami kampamilataning Eukaristiya, abili mi sana king dapat, ing magligtas sa misteryong pagmasusyan mi, itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Makuyad mo pong announcement, kaya pong September 21, aldo Miyerkules, ing soft blessing na po ning kaya katamong mag-install po at magobra para king pamaglipat na po ning kaya katamong bayong kampana, king kaya katamong kampanaryo, aldo Miyerkules po, September 21. At September 22 po, aldo Webes, kaya pong alas 5:30 ning gatpanapo na misa, kaya rin na po nita ka rin niya maganap yung installation na ning kaya katamong bayong kampana at yung soft ringing na ning kaya katamong kampana. At king September 25, kaya tapong aldo Domingo, alas 6 na po ning abak, itang misang alas 6 ning abak,
itap ka rin niya po yung first formal ringing na po ng kikatamong bayong kampana. Pasalamatan tayo po yung Fiesta Committee 2022 at ding sablang taong may negobraban maging matagumpeya iting proyekto. Palakpakan tala po. At makuyad pong kapanyausan para karing kakasal i Dexter Alob ning Santa Ursula at Kimberly Clarice Reyes ning Florida Blanca pikasal laking October 23, 2022 king St. Joseph the Worker Parish, Florida Blanca at Jesus Pangilinan ning San Miguel Betis kasal yakang Meriden V. Cuenco king September 24, 2022 king St. Raphael the Archangel Parish, San Rafael Montalban Rizal. Nung atin ko pong balong maging sumbagal king pangakasal da po reting may banggit, malyaria po makipagugnayan o pabalo tamo po king kaya katamang opisina o kaya kanako po mismo. Dakal pong dakal, salamat. Ang bawat kalamidad ay laging oportunidad. King balang pa magkamali, ang bawat pagkakamali ay pagkakataon upang piliin ang tama muli. Ang bawat pagkadapa ay laging pagkakataon upang bumangon at itama ang ating nakaraan. Inginuman tabeya ke kayo. At kaya At bendisyonan na kayo ning Diyos sa mayupayang tuto. At ipagkalub na ing kapag nasandaring ke kayong puso, ingib pa, inganak, ating banal Espiritu. Amen. Pume kayo king kapayapan, pamatulan niya ing Ginoo karing biyeyo. Salamat King Diyos. Imingat kayo po king kaya kayong pamanuli.